jisho barakanuye bari maso ko n'ubutumwa bwinshi vona bwamaze kugera kuri mu butumwa 50 babyutse abantu abafana ba Arsenal ubu nibo bantu ubu nibo bonyine babyutse ko mu n'ababarisa ntibarabyuka banza kuva kwa gatandatu ntago bahari bino minsi. Tujye muri yo shampiyona y'igihugu cy'Ubwongereza ku munsi w'ejo hari imikino 4 yakinwaga ku cyumweru. Ikipe ya Aston Villa yatsindiwe mu rugo n'ikipe ya Southampton ibitego 4-3. Siko gutsindwa kwa mbere kwa Aston Villa kuri kuvino sezo yatangira kuvino sezo shakisha urebe ariko nziko ari ashoko ari umukino wa mbere batakaje. Yes, niyo mukino wa mbere Aston Villa ako ari hagaze neza no mukino wa kabiri n'umukino wa kabiri n'umukino wa kabiri batsindwa imikino 2 bamaze gutsindwa imikino 2 n'imikino 2 batsinzwe batsinzwe rero n'ikipe ya Southampton muri Misiri zisasiye yenda hose kusanya utunota twose dukusanya batiyo Walcott barimo barafasha no kipe mu byukuri ariko bafite umugabo witwa Danny Ings ubundi Southampton yatsinze bakagira kapiteni wabo James Ward-Prowse aba basore barakurasa amashoti ariko reba amakipe nkanga kugira ngo umukino wabo uboneke ibitego 7 ubu ufunguye match nk'izi ziba zifunguye cyane. Kapiteni wa James Ward-Prowse musore bareze birereye yatsizemo ibitego 2 muri no mukino. Ekipe ya Newcastle mu rugo St James Park yarayeretse Carranche rutiko ekipe ya Everton gutekereza ko babe ekipe nziza mu gihugu cy'Ubwongereza biracyari kure cyane. Umusore witwa Callum Wilson nawe uhagaze neza ubona ko ino kipe ya Newcastle yaguze rutayizamu mwiza kuva mu kipe ya Bournemouth yamanutse. Callum Wilson yasizemo ibitego 2 bitego batsinze byari ibitego bye pe sore ubona ko mu byukuri mino minsi hari icyo afashije ino kipe ya Newcastle cyane cyane ku busatirizi hari icyo afashije ku ruhande rwa ekipe ya Newcastle. Igitego kimwe rukumbi cya Everton n'umuni nta wundi wagitsina muri no minsi ni Calvin Lewin atari Calvin ngo bibari ibindi bigoye ko mu byukuri haboneka undi muntu wagira gute watsinda. Carlo Ancelotti mutoza ekipe ya Everton atsindwa umukino wa kabiri muri shampiyona byaherukaga mu kwezi kwa 9 2014 ubwo yatoza ekipe ya Real de Madrid nibwo yaheruka gutsindwa imikino 2 muri shampiyona yikurikiranya kuko ubushize yatsindwa n'ikipe ya Liverpool yatsinzwe n'ikipe ni Liverpool baranganyije ekipe kamutsinze na Kaira kamutunguye gatakaza umwanya wabo ni Southampton. Yes, ni Southampton biyo za Southampton yamutunguye mu kubita ibitego atsindwa match ya mbere. Murumva Carranche rutireka gutsindwa imikino 2 mu kwezi kwa 9 2014 nibwo uyu musaza Professor Carranche ruti yerekwa gutsindwa imikino 2 ikurikiranye muri shampiyona mu gihe umusore witwa Callum Wilson amaze gutsinda ibitego 5 mu mikino 7 iheruka muri Newcastle. Rutayizamu ariyogura rutayizamu attention kaza kagufasha cyane akaguheka uyu musore amaze guheka ino kipe ya Newcastle urumva sikuyiheka kabisa sikuyiheka pepepe. Ibitego 5 rero yaraye atsinze ku mugoroba w'ejo bituma ekipe ya Everton Yvonne uyu mugabo Carlo Ancelotti irimo iratera ibirenge bisubira inyuma birimo birasubira inyuma ku mwanya wa mbere isanzwe ku mwanya wa gatatu yamaze ndatekereza jone 5 niba nibuka neza aridinza ayoboye inde Carlo Ancelotti yamaze igihe nk'imikino 5 kabisa ku mwanya wa mbere yayoboye igihe kinini cyane. Ancelotti yarayoboye cyane ariko ubu kuva kuri jone ya 6 kugeza kuri jone ya 7 byaranze ikipe yamaze gupromoka igeze ku mwanya wa 3 byaranze nka ndirimbo se twese byaranze urabona ko ikipe y'irimo iragowe yakubiswe yaratsinzwe n'umukino wa kabiri batakaje yatsinzwe na Southampton 2-0 nibyo berekwa gutsindwa ntabwo ari litsinze umuvandimwe nyanditse ni Red ni Southampton yabatsinze ibitego 2-0 icyo Southampton ihagaze neza muri no minsi wa muntu imeze neza cyane
bahagaze neza cyane. Umukino rero Yvonne wari utegerejwe cyane nuwabereye hariya Old Trafford umukino wa 222. Rawini wa Everton ari uyo bamaze gutsinda ibitego byinshi kugeza ubu. Ni nta buri gitego. Everton uretse umukino wa Southampton batsinzwe atabonyemo igitego. Ubundi buri mikino yose yariherutse yabonagamo igitego. Ibitego 8. Calvin Lewin ibitego 8 umusore w'umwongereza. Old Trafford ku munsi w'ejo hari umukino ukomeye cyane hagati ya Arsenal n'ikipe ya Manchester United. Arsenal yari igiye ku cya kibuga Yvonne yafite umuhigo mubi kuko yiruka kuwatsindira mu mwaka wa 2006. Bigaga mu wakanga 2006. Reka ni kwavuga kandi impamvu wanze kubavuga nuko wari muto cyane. N'abafana ba Arsenal baratubwira Arsenal rwerwa wari he wahigaga mu wakanga niba wari kubavuga 2006 igitego cy'umusore twa Emmanuel Shei Adebayor ku mupira mwiza cyane ku mwana w'imyaka 19 w'icyo gihe twa Chelsea Fabregas naje kumuha umupira mwiza cyane muri champion kuko Arsenal yigize kujyayo muri FA 2014 iza kuwatsindira. Ku munsi w'ejo rero izo statistique ntago zari nziza ku ruhande rw'ikipe ya Arsenal kuko hari yashize imikino 13 yikurikiranya Old Trafford Arsenal idatsinda. Harimo n'ibitego 8 igeze kwarira 2011. 8 kuri bingahe kuri 2. 8 kuri 2. Ku munsi w'ejo rero Yvonne umugabo witwa Michael Arteta nawe ari umukinnyi byari byaramunaniye kujya gutsindira Old Trafford. Yambaye imyenda ya Arsenal byaramunaniye mu myaka 5 yakiniye ekipe ya Arsenal. Ku mugoroba w'ejo rero twayibonye ekipe ya Arsenal mu by'ukuri yaje ifite bamyugariro batatu Kellen Tierney, Gabriel ndetse na Rob Holding. Hagati mu kibuga hari abakinnyi 4 Bukayo Saka, Thomas Partey, Mohamed Elneny ndetse na Hector Bellerin. Ubwo iyo mavuze Saka na Hector Bellerin abari bamyugariro ko baza cyane bafunga. Hakaza abakinnyi bandi babiri bakina imbere Pierre-Emerick Aubameyang ndetse na Willian bakatakisha rutayizamu umwe Alexandre Lacazette nawe wasubiraga inyuma cyane hagati akaza kufasha abakinnyi bo hagati ndetse n'abinyuma. Kurana ikipe ya Manchester United birumvikanye yari 4 1 2 3 1 ya ni 4 1 2 2. Yes kuko hari Aaron Bissaka musore witwa Lindelof, Maguire ndetse na Luke Shaw. Imbere yabo hari Scott McTominay akaza Fred ndetse na Paul Pogba, Fernandes, Greenwood ndetse na Marcus Rashford niwe bataga izamu ku munsi w'ejo. N'umukino gice cya mbere cyarangiye ari ubusa ku busa ubona harimo imibare myinshi ku batoza bombi. Harimo imibare ikomeye ku batoza kuko nk'ikipe ya Manchester United yarangije igice cya mbere ikoze shot on target imwe ya Greenwood yaje gutera umuzamu Bernard Leno aza gukuza mu mpira n'ikirenge. Arsenal yakubonye shot on target 2 mu gice cya mbere. Mu gice cya kabiri nibwo ama equipe abonye nabonye nk'igice cya kabiri gitangira nk'iminota 10 ya mbere Manchester yagomba kubona nk'igitego yakoba kukibona kuko wabonye ko Arsenal ya defense nk'iminota 10 ya nyuma ubona ko United mu by'ukuri yagomba kubabona igitego ariko bikanga bagafusha imipira ubusa. Ku munota 69 byaje guhindagura kuko uwitwa Paul Pogba ubundi siko kazike gusubira inyuma kajya kurinda izamu rimwe na rimwe utabimenyera ukora amakosa nawe mu magambo yavuze ati hari ibintu ngomba kwiga no kuzamura hari asahanje ubundi kudefenda si ibintu byanje. Yaje gukora ikosa ridakenewe gukora ku mugabo witwa Hector Bellerin urimo urasohoka mu rubuga rw'amahina. Hector Bellerin uzi ko Pogba yahagarara Bellerin yari gusohoka muri surface ariko yagiye kumukoraho bitari ngombwa nta kindi. McDean yagomba gutanga penalty kuri penalty na Pogba atigeze anagira icyo avuga ntacyo yagiye kuba kurekarama ku musifuzi yari penalty wowe umukoze mu rugo rw'amahina uramukorera hiki penalty. Rero Pierre-Emerick Aubameyang nta wundi agomba kuyihabwa Yvonne kuko nawe uyu mukino winjema hashize imikino 5 adatsinda cyane
yari yarabuze ibitego nawe byari byarakana yaje gutera penalty za cyane umuzamu David Haya Pierre-Emerick Aubameyang ashyira akadomo ku mikino 5 nawe adatsinda igitego ndetse anaha n'icyizere n'abakunzi b'ikipe ya Arsenal kuba bakura intsinzi ikomeye kuri Old Trafford nyuma y'imyaka 14 niko byaje kugenda rero za kurangira ari igitego kimwe ku busa igitego cy'ikipe ya Arsenal Pierre-Emerick Aubameyang aza ku bundi munyafrika wa kabiri wongeye gutsindira Arsenal kuri Old Trafford nyuma Emmanuel Adebayor waheruka gutsindirayo intsinzi Adebayor ino 6 yarayiriyeho cyane imyaka 14 abantu bakuvuga ati Arsenal ko gutsindira Old Trafford ku bwa Adebayor ari watsinze igitego yarabifunze uyu munyafrika yari yarabifunze ayo mateka akigaruka umugoroba w'ejo ndi munyafrika yabikuyeho nawe yabikuyeho afata ako gahigo anaba umukinnyi wa Arsenal wa mbere utsindiye ekipe ya Arsenal penalty Old Trafford muri Premier League wa mbere mu gihe nyine kigiye kirekire Van Persie yabikoze muri 2011 witwa Gilberto Silva bikora muri 2006 ugurumva Van Persie niwe waheruka gutsinda penalty Old Trafford yambaye imyenda ya Arsenal bimwakuye babona uko imwakura Arsenal yimwakuye pepe byo yimwakuye ibintu byinshi 14 ari myinshi cyane ngayibaza nyine nawe ahantu wari uri 2006 nakubwiye ngo simpavuga ngayibaza umwana avutse 2006 ni inkumi ngo ni umusore umuntu ngo arigeze muri secondaire cyane 14 n'umugabo bakavuga ati Arsenal yagomba gutsindira Man U muri Premier League hari umwana wigeze kubimbaza ntaravuka hari umwana wigeze kubimbaza nigeze kujya muri famille umwana wa Arsenal idatsindira Old Trafford ndamwe wavutse ryari aramutse navutse 2007 ngo ndere yaho gato ndagwa rutaravuga rwo guhatsindira ubaze nyine umwana igihe cyo gishize umwana nk'uwo ngo wavutse nyuma gato akubaza none nibwo yabibonye nkeka ko yabibonye ntabwo nigeze mvugana n'umubyeyi nibwo yabibonye ntabyo yari yaramukukira Arsenal ngo idatsindira Old Trafford umwana yarabimbajije namwereka ko watsinda utaravuka none yaje kubikora Arsenal itsindira Old Trafford ndetse ibabona n'intsinzi ikomeye kuko nabo bari bamaze imikino 2 badatsinda muri championnat cyane abantu basore bamekora Arteta nawe yaza gutsindwa n'umukino yari ko yinjiye mu mateka kuko yarataratsindwa imikino 3 ikurikiranya kuva baye umutoza w'ikipe ya Arsenal ni intsinzi rero ikomeye ku bakunzi b'ikipe ya Arsenal birumvikana igihe batsinze ikipe ya Manchester United na makipe yahoze ahanganye mu myaka yo hambere ariko kuri ngo wenda nta gihanganiye ibikombe ariko ku karivarite nikabura ese niki cyatumye ino kipe ya Arsenal ijya gukura amanota 3 hariya mu by'ukuri niki cyayifashije twifashije abapunditsi bacu uwo twaza kumva n'abandi ariko Eric ku mugoroba w'ejo yatubwiye mu by'ukuri tactically cyo mu mayera akomeye niki cyatumye uyu mugabo witwa Arteta akubita witwa Ole Sidiki ikintu nakubwira nuko kuri uyu mukino wa Manchester na Arsenal warangiye tactiquement nuko Arteta akomeje muri wa murongo ndavuga uwo gukinana uburyo akina n'amakipe navuga ko manini cyangwa se afite amazina bitandukanye n'uburyo akina n'amakipe asanzwe aho na ku makipe manini mu by'ukuri ubu resultat ziri hafi 100% usibye City yamutsinze imwishyura intsinzi yari yayitsinze muri FA Cup ngira ngo ari makipe hafi manini yamaze gukina nayo kandi yatsinda no kumutegereza ukareba mu byumweru biri imbere ko yakongera akabikora kuri kipe nka Tottenham ifite abakinnyi benshi kandi beza tactique irakoresha nta yindi ni bari aba defenseur be batatu cyane no munsi urabona ko hari Tiene Magaraes ndetse na Holding bakinye neza ariko babifashijwe cyane hanini na Thomas Partey imbere yabo kuri nge nabonye yabaye rom di match ikindi Erneni yashoboye gukina uwo bita Bruno Fernandes muri zone ye ndetse anamukurikira amukurikira hagiye tactiquement wabonaga ko umukinnyi nka Saka ndetse na Bellerin umwe yari ku ruhande rwa Ruksho amubuza kuba yagenda uko byagenda kose ndetse nundi ari kuri Aaron Bissaka ndavuga Saka ikintu kinashimije cyane muri tactique ze tout le monde travaille mu kushaka umupira byanangaje kubona travail ikomeye cyane umukinnyi Alexandre Lacazette yakoraga muri zone yari irimo
McTominay na Fred. Mu by'ukuri tactiquement ubona ko ni ibintu yize Manchester mu buryo buhagije, cyane cyane ibyo Manchester yakinye muri 4-4 de Los Angeles yabikinye ku mukino wa Paris Saint-Germain, inabisubiramo ku mukino wa Leipzig. Yagize umwanya rero kubireba, aho ubona ko hari umutozo uri foro gusoma umukino, bigaragara abandi bavuga ngo avuye ku ishuri, koko avuye ku ishuri ritoroshye rya Pep Guardiola. Ikindi nuko urebye Arteta yagize n'amahirwe, yakinye ku munsi wa kane. Mu bakinyi bari bakinye umukino ku munsi wa kane bashoboye kugaragara kuri uwo mukino, usibye Tiene wenyine, abandi bose bashoboye kuba baruhuka. Donc physiquement nabo bari bameze neza par rapport y'abakinyi ba Manchester, kuko bo barakinye match yo kwa gatatu na Leipzig, abakinyi 8 mu kibuga. Ariko ntabwo navuga ko physiquement wenda ari urwitazo runini, ariko navuga ko mu ijambo rimwe n'umutoza Arteta yatsinze bigaragara cyane. Umutoza Ole au niveau ya intensité ya match, au niveau ya mentalité, ubushake bwo gukina shoke nkiriya itwibutsa amateka ya kera, yamurushije icyo bita tactique approche. Mu by'ukuri navuga ko ni esheke ikomeye kuri Ole, cyane cyane ko kugeza kuri ubu ngubu imikino ibaye 6 tudatsinda Old Trafford. Bravo kuri Mikel Arteta, utanga icyizere gikomeye ku ejo hazaza Arsenal. Yvonne, turi kuri izo reaction za ekipe ya Arsenal ndetse n'ikipe ya Manchester United. Birumvikana ko abafana b'ikipe ya Arsenal babyishimiye cyane. Turamushimire cyane umupunditsi wacu Eric, urumva ko akubwira ko uwitwa Mikel Arteta yamize Ole ku mayeri yo mu mukino witwa tactique, yamwize kumurusha. Nibyo koko ibyo Eric avuze nibyo. Abakinyi b'ikipe ya Arsenal uretse Terni, abandi bose bari baruhutse muri mu mukino wa Europa League, mu gihe Manchester United hafi abakinyi 8 bose bakinye umukino wa Champions League na Leipzig. So birumvikana yuko iki kintu cyo kigomba kuba gihari cyane. Thomas Partey abenshi batitse niwe man of the match ku munsi w'ejo, yateye pasi 33. Yagize umukino mwiza, yagize match nziza cyane. Atera amatakre 8, atanga imipira 8, yagiye igera kuri bagenzi be. So bivuga ko rero ku munsi w'ejo yagize umukino mwiza. Pierre-Emerick Aubameyang ahagarika imikino 5 adatsinda. Indi statistique nayo itunguranye Manchester United urubiswe itaratsindira mu rugo inasesa. nta ntsinzi yo mu rugo irabona, nta ntsinzi yo mu rugo barabona. ni statistique itangaje. Old Trafford nyuma y'imikino 7 Manchester ntiratsindira mu rugo, ntirahabonera insinzi. Ikindi mu rugo kabisa, imikino 7 badatsindira mu rugo. Oya, mu mikino bamaze gukinira ari ino shampiyona yatangira ya Premier League, Manchester ntiratsindira mu rugo. Ikindi kandi maze kwinjizwa penalty 5 murenye bamaze gutererwaho hariya mu rugo. Mu rugo bamaze gutererwa penalty 7, 5 zarinjiye. Urumva ko ni ikipe ikora amakosa mu rugo. Pogba aba umukinnyi wa mbere muri Manchester United ukoresheje amapenalty menshi 3. Niyo gatatu amaze kuva Ole afata ino equipe ya Manchester United. Penalty 3 Pogba akoresheje. Niyo mpamvu yaje kuvuga ngo ajyasabye imbabazi abafana b'ikipe ya Manchester United. D'abord ababwira ko ari ikintu agiye kwiga mu bintu byo kudefanda ntabyazi. Kudefanda no. Ngiye kuzamura urwego rwanyu rwebana no kuzibira. Ati nakoze ikosa rya cyana, uyu ni Paul Pogba nagombaga gukora. Ati ntago ndi mwiza muri ba myugariro kugarira, kandi ngiye kubikora, ngiye kubyiga. Ndasaba imbabazi abafana b'ikipe ya Manchester United kuba nakoze iriya penalty. Uwo ni Paul Pogba. Roy Keane, former Man United captain, ajya yiburira yarahari kuri mikoro ya Sky. Ati iriya kipe irebye nta muyobozi igira, kandi ati ntago waba ikipe udafite umuyobozi. Yanga umuntu witwa Magwaye cyagiye yitsinda igitego, aravuga ati uyu nguyu ndi umutoza nagera mu Rwanda mubwira ati genda ndakwirukanye. Abati nta muri equipe nta muri derigira. Ati ni ikipe iteye agahinda. Uwo ni Roy Keane hajya ari fan. Ati rero ikipe idafite umurider nta ekipe birimo. Kandi Manchester United ibimenyetso itanga ni ibimenyetso by'agahinda no kugira impungenge. Roy Keane nawe agahinda no kugira impungenge. Iyo Manchester yatsinzwe nugukasa
aza akina gatandatu gusa, aza akina gatandatu nk'uko yakinaga aca amaguru. Bamubajije se uwitwa Thomas Partey wamubonye gute, ati uriya muhungu, niko yavuze, this kid, uriya muhungu afite amahirwe yo kuzatera ikirenge mu cya Patrick Vieira. Ati ngewe nta nubwo natinya kubivuga, uyu muhungu niwe mukinnyi Arsenal iguze ujya kumera nka Patrick Vieira nyuma y'imyaka 16. bagiye kubona umusimbura, bari barabuze umusimbura Patrick Vieira, uwo ni Roy Keane. Ati rero uyu muhungu, niko yavugaga, ataka gahungu kwitwa Thomas Partey nativumbura azagera ku byo Patrick Vieira yakoze muri kandi ngo Patrick Vieira wibuka ko numukeba w'ibihe byose wa Roy Keane. Uri ku myaka babayemo barwana ubwo zino kipe zari zikomeye. Ati rero Arsenal ibonye umusimbura umugabo witwa Patrick Vieira. Ubu nguwo ninde? Ni Roy Keane, ni umwe mu bagabo banyuze mu ikipe ya Manchester United igihe kinini cyane, abayibera na captain. Utagiye nta mahirwe ajya yigi, nta muyaga n'umwe ashobora kuba yayishyiriramo, nibibaho cyane. Ngiye yaratsinze nawe, nubwo nyine uno mukino usanga ari ukuntu upfuka upfuka indi yindi. Tottenham yavuga iki imbere y'amakipe abiri arakina, ariko umenye ko iri ku mwanya wa kabiri. Spurs nta kintu yayihinduraho. Yarayitsinze ikipe ya Brighton ibitego 2-1. Inkuru irimo ngewe nabonye ni Gareth Bale, igitego cya mbere yatsinze mu myenda ya Tottenham Spurs. Free header nziza cyane. Rogino no musore n'undi bazanye mu kipe ya Real Madrid ni waje kumuhisha kumuha intsinzi kuri Jose Mourinho. Gareth Bale ashize imyaka 7 adatsinda igitego nawe mu Bwongereza muri Premier League. Yimwakuye nawe nawe imyaka 7 nibwo ariko gutsindira igitego. Ahesha gusa ikipe ya Tottenham intsinzi kandi bari bakeneye mu by'ukuri nk'uko bivuga. Yahise nabazamura ku mwanya wa kabiri ku rutonde rwa championnat inyuma y'ikipe ya Liverpool yo yitwaye neza itsinda ibitego 2-1 kwa gatandatu, harimo igitego cyitwa Diogo Jota. Nibyo rero ku ruhande rwa ikipe ya Spurs, mu gihe ikipe ya Arsenal yarayitsinze yagumye ku mwanya wa 9 itamunja 12. Arsenal gutsinda no mikino 2 byayisubije inyuma, ahubwo Manchester United iri hehe? Ajya mu cyiciro cya kabiri byabyo byose. United iri ku mwanya wa 15 n'amanota 7. 15 ku mwanya wa 15 n'amanota 7 kuzamuka. No, ariko biregeranye. Biregeranye. Itsinze match kuri kibazo bafite match ikomeye muri weekend ni ikipe ya Everton. Bazakina na Everton. Bazacana Everton Manchester United. Ubwo gutsinda nyine biregeranye, ku gutsinda bishobora kwizamura nk'umwanya umwe cyangwa 2. Bafite match ikomeye na Everton ku tariki 7 saa 8 Goodson Park. Birumvikana ko ni match izaba ikomeye y'umuriro. Ni match ikomeye za Southampton, za Wolverhampton, ziri Big 4. Big 4 cyane. Iyi weekend itakanda ari umukino ukomeye cyane, impera z'icyumweru, umukino uzahuza ikipe ya Manchester City n'ikipe ya Liverpool. Premier League ntijibura imikino ikomeye hagati y'ikipe ya City n'ikipe ya Liverpool. Buri joro nabari match ikomeye cyane. Kuko ikipe ya Arsenal ujya kurira n'undi yari danangiye hagati mu kibuga, hari hadanangiye cyane, na wavuga ko ari naho wenda yakubitishije ikipe ya Manchester United hagati yari danangiye. Erega ntago Fernandes adakina ntago United yapfa gukina. Ni kintu abantu banibaza, ufashe Fred, Maxwisdom, Pogba, ushizemo na Fernandes, abo bantu barakina gute? Barakina gute mu kibuga? Maxwisdom, Fred, Pogba na Fernandes nawe arimo. Nono Arteta abo umunyamayeri aragenda gufatira ni Lacazette rutayizamu. Sibyo? Ariko Lacazette yarazaga akataka kuya atake Maguire, ahubwo akataka Fred. Akajya hagati ya Fred nande na Maxwisdom. Nini bamushinga umuntu witwa Hernandez. Parte na waraho ngaho nawe acunga witwa Pogba. Biragenda ruramatana rero. Fernandes ku munota wa 60 nabyari byanze bamukuramo, ariko harimo nakantu k'umunaniro cyane. Harimo nakantu k'umunaniro. Bano bakinyi babakinye kwa gatatu bo erega wa mugani byo Eric yavugaga, uzi ko abakinyi ba Arsenal muri FA muri Europa ariko batakina, yari yabaruhukije abenshi, yabaruhukije. Mu gihe United yo Champions League se waruhutsa
biragoye Waruhutse ufite iki se? Leipzig Oya na Champions League ujya nirushanwa rero rikomeye ntabwo Biragoye. ushobora kuza kuruhutsa